Akka, qqaren-as: "Anɛam a sidi, sliɣ-ak, ayen i tewwiḍ rriɣ-ak." Akka i heddren taqbaylit n zik. Mi tura taqbaylit n tura, déjà wwin imeslayen i iruḥen. Iruḥ tura kullec, lmitr ad irkeb furgu. Ur zmiren ara ad ddun, ɛyan, ccɣel yuẓeḍ akken trisiti. As-qqar kečč ur yessin ara isem-is. Ma terreḍ ar ɣur-sen, ama kerfden, ama d aṭal, ama d awal, ama d fru lejmuɛat, ama d aḍmi, ma ḍman ḍemnen. Wac nehwa, ssnen d acu ḍemnen, ssnen d acu xeddmen. Tfehmeḍ? Tura akka yusa-d yiwen ar ɣur-i, yenna-k fukken igad ireṭṭlen, nniɣ-as yeɛya lfilm, fukken igad i d-yettarran. Igad ireṭṭlen llan, ma d igad i d-yettarran tura ulac. Zik qqaren-as ttgallan aḥeqq ṣṣeḥ. Déjà mi ara d-ixelleṣ yiwen, ad yaɣ yiwen ar baba, ad t-irḥem Rebbi, akka, tazembilt, neɣ tabarda, neɣ d lxeḍra, ur s-iqqar ara ax iṣurdiyen-ik, iqqar-as ax ttamen-ik. Tusma yumen-it, yerra-yas ttamen-nni-ines. Akka i heddren. Akka. Qqaren-as: "Anɛam a sidi, sliɣ-ak, ayen i tewwiḍ rriɣ-ak." Akka i heddren taqbaylit n zik. Mi tura taqbaylit n tura, déjà wwin imeslayen i iruḥen. Iruḥ tin i s-qqaren akken ad ihder zik meskin yiwen, akken iḥed itqiyas, ulac-it tura. Ad k-id-ihder yiwen akken sidi-s n baba, meɛna s leqder ameqqran. Sidi-s n baba, saḥ? Tusma d leqder ameqqran, tagi tettwakkas. Buhan teqbaylit i iruḥen. Buhan teqbaylit. Tura, tura, amek i Ah, tura. Ad iɛedda k-id-irgem yiwen, ur k-id-irgem ara, akken inɛel Allah wa ɛlik. Bac ur tettɣuccuḍ ara. Tura ad regmat n ddin i yellan deg kra, yettṣubbu Rebbi ṣṣbeḥ, ma ṣṣbeḥ ad yettṣubbu Rebbi. Yerra dderya n tura ur ttaɣ ara awal, ad d-ikker deg wusu, déjà ṣṣbeḥ akken i ɛyiɣ. Ad d-ikker deg wusu ɛyiɣ, ad tceggɛeḍ ur yettaɣ ara awal. Zik tedduɣ f uḍar, Ḥmiduc. Ah, tedduɣ f uḍar, nekkini leḥqeɣ ddiɣ f uḍar, d acu, dagi kan ar Tizmalt, ar Uqbu, ma lebɛad ur ruḥeɣ ara. Lebɛad ur ruḥeɣ ara. Mais baba-k yettruḥu zik. Ay, yettruḥu. Jeddi, ad t-irḥem Rebbi, yettruḥu alma d Sɛida, Ɛin Ṣefra, yekkat dinna Gergiḍ, yettgezzin, d lwali Allah dinna. D lwali Allah. Ileḥḥu. Ileḥḥu. Iteddu. Tura kullec, lmitr ad irkeb furgu. Ur zmiren ara ad ddun, ɛyan, ccɣel yuẓeḍ akken trisiti. As-qqar kečč ur yessin ara isem-is. As-qqar d kečč ur yessin ara kečč. Ur yessin ara kečč. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin. Ah, bla mzeyya. Iɛawed yid-k tiqit. Ah, ṣaḥ a gma, merḥba yes-wen, tid-tusam kan, ɛeddi-d ayen ssneɣ, wen-t-id-nini. Akka am lxir, tewṣa yemma, ad tt-irḥem Rebbi, teqqar: "Lxir ččiɣ-t yegla yes-i, muddeɣ-t inuda fell-i." Win izemren kan i lxir ad t-yexdem, ixdem-it. Axaṭer lxir d tazmert n yiwen. Illa ḥaca yiwen umerkub akka yemmut deg yiwen yeɣẓer. Yemmut, yeqqim waḥed aggur ifuḥ umerkub-nni, aɣyul-nni ifuḥ. Mbeɛd tɛedda-d tgerfa. Tɛedda-d tgerfa, deg-s teṭṭal akkagi ar wedrar-nni, yettban-as-d lbaz. Yettban-as-d lbaz, teqqar-as: "Ader-d ad teččeḍ", netta yesla-yas, mi yebɣi ara d-yader. Ur yebɣi ara ad tḥerṣ-it. Tenna-yas: "Ader-d, ader-d", yugi ad d-yader, mbeɛd tɛuyer-it bac ad d-yader zeɛma s lɣecc. Tenna-yas: "Ader-d ay isɣi bu tfexsa." Mbeɛd imi s-tenna yesɣi bu tfexsa, la kuni yefhem, yenna-yas: "Aju, ad s-wenɛeɣ ccɣel." Yenna-yas: "Nekkini", yenna-yas, "nekk d lbaz fi yecbeḥ ttṣfir. Ur tetteɣ deg lefrisa, ur ttnaḍeɣ yar ṭṭir. Ma ufiɣ tasekkurt ar tt-ččeɣ, neɣ ma ulac ṣṣber axir." Yeɛfu Rebbi, yeɛfu. Bla mzeyya. Ok, imeslayen-agi n yemɣaren-nneɣ, ah, d timɛayin, timucuha, d idayen. Akka, akka. Ttaken-tent, fehmen lɛibad s umeslay zik. Akka.